Был йорт инде бер буат йылылык өлеше. Бында наҙға сарсаған бала йөрәгенә үтеп инерлек һүҙҙәр, ата-әсә тәрбиәһенән мәхрүм йәнкәйҙәрҙең күңеленә һуҡмаҡ юлдар таба алырлыҡ белгестәр эшләй. Яҙмыш тарафынан ҡыйырһытылған сабыйҙарҙы яҡлау, ҡурсыу, уларға матур тәрбиә биреү бурысы йөкмәтелгән уларға. Шәһит Хоҙайбирҙин исемендәге ғаилә тәрбиәһенә булышлыҡ итеүҙәге элек 1-нсе һанлы республика башҡорт балалар йорто 1921 йылда ойошторолған. Граждандар һуғышы, ихтилалдар, ҡот осҡос аслыҡ йылдарында бөтә ил буйынса етемдәр арта. Беҙҙең халыҡ мәғариф комиссариаты ҡарары буйынса беҙҙең республикала балалар йорттары асыу тураһында эш алып кителә. Һәм беҙҙең Өфөлә Благоево урамының 4-нсе һанлы йортонда балалар йорты асыла. Әлбиттә, 21-нсе йыл, ауыр йыл, аслыҡ йылы. Шулай булыуға ҡарамаҫтан, беҙҙең хөкүмәтебеҙ балалар өсөн йорттың помещение әйтәгенде әйбәтерәген эҙләйҙәр һәм табалар. Кәрәк-яраҡтар булмай, кейем-һалым булмай. Бер ҡаттан булһа ла кейемдәр әҙерләнә. Анан һуң балаларҙы һалыр өсөн койкалар кәрәк була, койкалар табыла. Һәм унда 100 урынлык йорт була ул. Тәрбиәселәр итеп, уҡытыусыларҙың иң яҡшыларын һайлап алалар. Һәм етәксе булып, директор булып, бик йәш кенә бер энергиялы, уйҙалы, шул тиклем әүҙем бер егетте тәғәйенләйҙәр. Ул Мөксинов Ғайдани. Әлбиттә, ул йәш булыуына ҡарамаҫтан материаль базаны тупларға тырыша. Хатта бер йорттарҙың подвалында ул пианино табып ала. Шул пианиноны алып ҡайтып, боҙолған пианино сафҡа керетеп, балалар өсөн был ниндәйҙер бер музыкаль ҡорал бит инде. Шулай тип тәьмин итеп ҡуя. Тәүҙә был йортта 4 йәштән 8 йәшкә тиклемге балалар тәрбиәләнгән. Изге эшкә баштан уҡ бала йәнле, асыҡ күңелле, егәрле йәштәрҙе йәлеп итергә тырышҡандар. Совет илен аяҡҡа баҫтырыуҙа фиҙаҡәр хеҙмәт күрһәтеп, ең һыҙғанып эшләгән кешеләр етерлек була. Балалар йортонда ла коллектив тап шундайҙарҙан туплана. Тәүге 5 йылда етәкселәр генә йыш алышынып тора. 100-гә яҡын баланы бик ихлас ҡарайҙар. Бәләкәйҙән сәләмәт тормошҡа, дисциплинаға өйрәтәләр. Шулай уҡ ижади мөхиттә һәләттәрен асыуға, уҡыуға ынтылыш уятыуға күп көс һалалар. 41-нсе йылға тиклем бұл балалар йорты барыбер материаль яҡтан тупланып, матурына эшләп килгәндә һуғыш боҙа был пландарҙы. 41-нсе йылда һуғыш башланғас, йәш тәрбиәселәр һуғышҡа үҙ теләктәре менән китәләр. Һәм бында балаларҙың тағында 41-нсе йылдан алып, Смоленскийҙан, Минскийҙан да, Ленинградтан да эвакуация менән балалар китерелә. Был 100 урынлык балалар йорты хәҙер 160 баланы һыйҙырырға тейеш була. Һәм бер койкала 2-шәр бала һалып шулай тәрбиәләйҙәр. Һәм рус телле балалар күбәйә. Әлегә тиклем башҡорт телендә булһа һөйләшеү, хәҙер рус телендә. Аңламағас, улар араһында төрлө конфликттар да туа бит инде. Шуның өсөн балалар араһында дуҫлыҡ булдырыр өсөн икенсе төрлөрәк итеп, икенсе алымдар менән эшләргә тейеш булалар. Һәм был рус телле рус балаларына руста яҡшы белгән бер тәрбиәсе Арслан ва Зөһрә дигән ҡыҙҙы ҡуялар. Һәм аҙаҡтан инде рус кешеһен табалар, 2 төркөмгә 2 рус ҡатыны тәғәйенләнә. Ауыр йылдар булһа ла, тәрбиәселәр ҙә, балалар ҙа беҙҙең госпиталгә барып, анда һалдаттар өҫтөнән шефлыҡ алып, олораҡтары тәрбиәселәр улар бүлмәләрен таҙартып, уларға әйберҙәрен йыуышып, шунан һуң балалар менән бергә күңелдәрен күтәреп концертта ҡуйғандар. Шундай бәләкәй генә балалар, унда бит 4 йәштән 8 йәшкә тиклем булған. Шул балалар һалдаттарҙың күңелен күреп йөрөгәндәр. Һәм төрлө яралы бар бит инде шул ваҡытта улар исеменән хат та яҙғандар. Шундай матур, сауап эш алып барғандар. Таяҡтың иң ауыр осо әлбиттә етәксегә эләгә, тип юҡҡа әйтмәгәндәр. Илдә етемдәр һаны бик күп тапҡырға артҡан һуғыштан һуңғы йылдарҙа
Учреждение етәксеһе дилбегәһен Сәлимә Хәлиулла кызы Рәхмәтуллина үз кулына ала. Фронтка киткән тәрбиәселәр дә яу яланнан иҫән аман кайта. Коллектив көс туплай. Иңеү шатлыгынан талпынган күңелдәр үҫә. Етемдәрҙе үҙ ҡуйынына һыйҙырырға ашыға. Бына безнең Әфләтунова Кифая Фәзрахмановна, ул бит инде был балалар йортында яшьтән генә эшләп, хаҡлы ялға киткәнсе шунда эшләгән. 21 яшендә генә һуғышҡа китеп, үҙ теләге менән 45-нче йылда һуғыштан ҡайтҡас, балалар йортона эшкә килгән. Һәм уның әле ҡыҙы, Аллаға шөкөр, Лилия иҫән. Лилия аша инде беҙ күп кенә фотоматериалдар алдык, уның тураһында белештек. Иҫән сағында ул беҙгә йыш ҡына килә торғайны, байрамдарға саҡыра торғайны, үҙенең үткәне һуғыш йылдары тураһында балаларға һөйләй торған ине. Атайың тәүҙә үлеп китә, ул 50-нче йыл, мин 49-нчы йыл, февраль айында. Май айында әсәйбеҙҙе ташлап китә. Менә беҙ 6 бала ятим ҡалабыҙ. Нишләргә? Мин имсәк балаһы, өлкән апайым Фатима апай мине мында Домгрудникка урынлаштыра. 12 февральдан мине менә Хоҙайбир исемендәге детдомға алып бара апайым шулай уҡ. Пушкин урамында менә Луначарский баҡсаһы бар бит. Луначарский баҡсаһы уның күле лә бар. Шунан йыраҡ түгел, беҙҙең менә детдом була торғайны, балалар йорты. 2 ҡатлы, ағас йорт. Икенсе ҡатына беҙ менер инек, икенсе йоҡо бүлмәһе ине. Йәйге лагерь була торғайны, йәй көнө беҙҙең полуторка булды. Менә һуғыштан һуң ишеткәнегеҙ барҙыр бит инде, полуторка булды бит инде. Шуға беҙҙе утыртып, йәйге лагерға алып китерҙәр ине. Ул инде менә ВДН хәҙер бар бит. ВДН менән трамплин араһында шул беҙҙең йәйге лагерь була торғайны. Йыраҡ урман эсендә, ҡуйы урман, 2 ҡатлы йорт, шулай уҡ террасаһы бар. Беҙҙе һәр ваҡыт теҙеп алып бит инде сафтар, бер айырым йөрөтмәләр. Гел теҙеп менә алда тәрбиәсе бара, артта тәрбиәсе бара. Ҡайҙа ғына йөрөтмәнеләр беҙҙе. 56-нчы йылға тиклем Рәхмәтуллина Сәлимә Хәлиулла ҡыҙы вазифа етәкселек итһә, 56-нчы йылдан Ихсанова Ләйлә Сабит ҡыҙы етәксе булып килгән. Бына шул замандан инде беҙ тарихты үҙебеҙ күреп беләбеҙ. Белеп, ишетеп, сөнки ул директор иҫән сағында беҙгә ҡунаҡҡа килә торғайны ололар байрамына. Уның тормошон да беләбеҙ. Ул етәкселек иткән ваҡытта тәрбиәләнгән сығарылыш уҡыусылары менән дә беҙ танышбыҙ, хәбәрҙәрбеҙ. Һуғыштан һуңғы йылдар бит инде әйбет. Гражданская оборона тигән әйбер бар, шулай бит. Әйтерҙәр ине, менә дошмандан нисек һаҡланырға була. Менә беҙгә, әгәр һөжүм итһәләр, менә самолеттар осһа, тиҙ генә нишләргә кәрәк? Тәҙрәләрҙе ябырға кәрәк. Тәҙрәләрҙе менә ҡап-ҡара менән, занавеска менән әйбет, пәрҙә менән ябырға кәрәк. Шулай тип тә менә шул заманында ла беҙҙе өйрәткәндәр, ҡағиҙә булған менә. Сарапа булды, анаһын Кифая апа, менә уның фотоһы бар, менә Әфләтунова бит инде. Шулар һәр ваҡыт йәнәшә булдылар улар беҙгә. Улар инде беҙҙе йөрөттөләр. Ял йорттарына һәм экскурсияларға йөрөттөләр. Бер заман бит инде ишемдә тәрбиәселәр беҙҙе алып киттеләр. Менә Ленин урамында почта бар бит. Почта бар. Шуның икенсе ҡатында радио тапшырыулары бүлмәһе була торғайны. Шунда алып бер нисә баланы ишемдә шиғыр һөйләттеләр. Шиғыр. Башҡорт яҙыусыларының шиғырҙарын һөйләттеләр инде. Шунан ҡайтып китеп, бер аҙ үткәс, мин үҙемнең тауышымды ишетәм радио аша. Аптырап киттем.
Етем яһәрдә бер туктаһыз әпәүләп, нимә кәрәк шуны биреп түгел, күңелләрендә гыйлем, асыштар дөньяһына ынтылыш уяту өчен төрлесә тырышалар. Кесе буындан нимәгә тотынһалар да эшләрен еренә еткереп, оста итеп башкарып сыгуды талап итәләр. Тауган илгә һөю, табигатькә хаксыл караш тәрбияләүде лә онытмайҙар. Совет илендә башҡаса мөмкин дә түгел ине шул. Физик тәрбиә, саф һавала йөрү, витаминдар, барыһы ла сәләмәт рухлы һәм көслө балалар үҫтереү өсөн. Закарина Зәйтүнә Абдрәүсевна. Уның тураһында инде беҙ бик күпте беләбеҙ, чөнки ул директор булып эшләгәндән һуң, хаҡлы ялға киткәс, киренән беҙҙең янға ҡайтып, ошо Хәтер исемендәге музейҙың етәксеһе булды. Һәм үҙенең бала сағы тураһында ла күп һөйләй. Закарина Зәйтүнә Абдрәүсевна 2009 йылға тиклем балалар ошо беҙҙең мәктәпкәсе йәштәге башҡорт балалар йортонда директор булып эшләгән. Һәм шул йылды, 2009 йылда беренсе балалар йортон беҙҙең 8-нсе, 3-нсе балалар йортона ҡуштылар. Менә ошо беҙҙең йәшәгән йортыбыҙҙа ул 3-нсе һанлы ине. Ошо йортҡа 8-нсе һәм 3-нсе балалар йорттарын килеп ҡушҡас, беҙ 3-нсе йорт булып йәшәнек тә. 2009 йылда инде беҙҙе был балаларҙың туғандары шул беренсе йортта, балалар йортонда тәрбиәләнгәс, бергә булһындар тигән ниәттә беҙҙең балалар йортона килеп ҡушып, беренсе һанлы башҡорт балалар йорты булып киттек. 90-нчы йылдарҙа инде беҙгә республика статусы бирҙеләр. Шуның өсөн тулыһынса Шәһит Хоҙайбердин исемендәге беренсе һанлы республика башҡорт балалар йорто инек. Ныҡ тәрбиә бирҙеләр бу йортта. Зур рәхмәтлемен мин. Бөтөн мынан кемдер тәрбиәләп сыҡтылар, алар да миңә ҡушалар дип уйлайым. Һәйбәт юлға өйрәттеләр. Алама юлдан, берәү ҙә алама юлда түгел. Кемдер директор, завуч, мәктәптәрҙә эшләйләр, врачлар бар. Мин белгән дуҫтар ғына Уфада йәшәйләр. Үземдә ғаилә күрҙем. 2 бала, ҡарабыҙ ҡатын белән. Хәзер ҙур малай, никах уҡыдыҡ. Әйбәт кенә тороп йәшәп яталар. Бәләкәй малай 9-нчы классны бетә. Нәмә мында өйрәттеләр әйбәтлеккә. Шуны үз балаларыбыҙға өйрәттек. Эшләргә өйрәттеләр, мында труд дәрестәре булды. Һәм шуңа миңә ныҡ һөнәр булды. Әлмир Әхметовна шулай итеп һөйләй иде. Ират кешегә 70 һөнәр дә әҙ дип. Миндә менә әле 71 һөнәр. Мин һаман аны әҙ дип уйлайым. Иң беренсе воспитательница Фәнүзә Хасановна иде. Беренсе йорттан алып, Муслима Хусайновна, Гөлкәй Тухватовна, Әлмир Әхметовна мәрхүм булды. Зәйтүнә Валиевнаға, директорға зур рәхмәт. Һуғыштар төрлө ғәрәсәттәр тынып ҡалғас, етемдәрҙең һаны ла аҙая башлай. Әммә ваҡыт үтеү менән рухи ҡиммәттәр ҙә үҙгәрмәй тормай. Йәмғиәттә социаль етемдәр тигән күренеш хасил була. Яҡын кешеләре иҫән, ләкин ата-әсә хоҡуғынан мәхрүм ителгән йәки сикләнгән, йәки балаларын тәрбиәләүҙән баш тартҡандарҙың нәҫеле. 100 йыл элек аслыҡтан, яланғаслыҡтан интеккән башҡорт балаларын һаҡлап ҡалыу ниәтенән асылған балалар йорто бөгөн социаль етемдәрҙе ҡуйынына һыйҙыра бара. Илдә ниндәй кисереш бара, бөтәһе лә балалар йортонда сағылыш таба килде. Бына әгәр беҙҙең балалар йортоноң тарихына ғына күҙ һалғанда ла бит инде бөтә һынылыш осорҙары балалар йортонда үтә килгән, үҙенсә ниндәйҙер эҙ ҡалдыра килгән. Ошо сабыйҙарҙың күңеле туҡтауһыҙ асылмаҫ сер. Килеп керәләр бит инде улар беҙгә килгәндә бөтөнләй икенсе сабыйҙар. Ә беҙ өйрәнгәнбеҙ уларҙың
тик ыңғай яктарын эзләйбез. Юк кына нәменән дә бар итеп табып уларның күңелләрен үстерәбез килә. Һоңгы елларда балалар шул тикле күңелләре кыйралып киләләр. Бына ошо эскелек, наркомания дигән бөтә теге баланы гына түгел, бөтә кешелекте юк итә торган әйбер. Бына ошонан сабыйды тартып алырга әлбиттә безнең генә кулдан килә торган түгел. Бер мәл безнең балалар йортына тик бына шундай үсмерләр йыла башланы. Авыр усыр булды. Унан да сыга алдык. Безнең Өфө калаһы хакимияте ярдәмендә үзенең лицензияһы булган, шундай үзәк табып, балаларыбызды шунда давалап сыгару бәхетенә ирештек. Бәхет дип әйтәм. Уларны күргәс, бына уларның бүгенге көндәге кисерештәре менән, уларның бүгенге көндә яулаган үрҙәре менән танышһаң, күздән яшь ага. Йылы караш мөгамәләгә мохтаж сабыйларга йылылык өләшеүсе был оешманы 2005 елдан Башкортостан Республикаһының атҡаҙанған мәғариф хеҙмәткәре, юғары категориялы педагог Фәнисә Бәҙретдинова етәкләй. Ҙур эште тәрбиәсе, психолог, социаль педагогтар йәмәғәһе 42 кеше бер йоҙроҡҡа төйҙәлеп тарта. Был йәһәттән ил буйлап ҡулланыла башлаған тәрбиә алымдарын сафҡа индерә. 2015 йылға ҡәҙәр һәләтле балалар, патронат ғаилә кеүек программалар тормошҡа ашырыла. Хәҙер инде балалар ғаилә шарттарына яҡынайтыусы социаль ҡунаҡханала тәрбиәләнә. Бында улар бер ҡатарҙан күп һөнәрҙәргә, үҙ аллы тормошҡа өйрәнә. Бүгенге көндә без 50-нән артыҡ бала тәрбиәләмәйбеҙ балалар йортонда. Бына был әлбиттә һәр балаға ихтирам, һәр баланың күңел донъяһына үтеп инеү дигән һүҙ. Сөнки күп бала менән эшләү етерлек кимәлдә һөҙөмтәләр бирмәй. Ғаиләлә сабыйҙарҙың үҙенең урыны бар, үҙ пространствоһы бар, һыйыныр әсәһе бар. Шулай бит. Бына шуларҙан мәхрүм булған сабый өсөн шарттар булдырыу, уның үҙенең тирә-яғын киңәйтеү өҫтөндә лә эшләйбеҙ. Безнең төркөмдә 8 бала. Һәр бер төркөмдә 8-9 бала ошо йортта. Һәр бер баланың күреп тораһығыҙ. Үҙенсә генә матур итеп, ыҡсым гына урынлаштырған әйберҙәре бар. Бында 4 бала йәшәй, 4 малай. Мы изначально, до этой социальной гостиницы, когда ее не было, у нас на 4-м этаже была кулинария. И мы вот с лет 7-8 уже начинали там учились чистить картошку, там нарезать салаты. Так. Когда вот свободное время есть, я иду либо в спортзал, либо также вот на куреш бросать, чем сидеть в телефоне, потому что, наверное, уже надоедает и ничего интересного. Вкусно. Хочу поступить на кулинара, на повара. Мне нравится не сама еда, а сам процесс ее приготовления. Ну, сегодня на завтрак мы сделали яичницу с майонезом и с кофе. Вот, картошку готовим, рис, капусту. Вот. На обед что приготовим? На обед мы приготовим курицу с гречкой. Балаларҙың күңелдәре тынысланды. Бына ошо күңел тыныслығы табыу бигерәк тә ҡыйын бирелә ҡайһы саҡ. Бала үҙенең күңелен тынысландыра алмай килгәс бигерәк тә ауыр осор. Бына был ауыр осорға беҙ әҙербеҙ. Беҙ психологик яҡтан да үҙебеҙҙе үҫтерәбеҙ. Беҙ бик күп проекттар өҫтөндә эшләйбеҙ. Балалар ошо үҙәккә килеп урынлашыу менән, улар менән эш башлайбыҙ. Иң тәүҙә баланың үҙенән һорашабыҙ, ниндәй туғандарың бар, кемнәр менән бәйләнештәһең, шулай уҡ баланы алып килгән хеҙмәткәр менән һөйләшәбеҙ. Һәм дә баланың ҡағыҙҙары араһында булған справкаларҙы ҡарап, шундағы мәғлүмәттәрҙе өйрәнеп, уның туғандарына бәйләнешкә сығабыҙ. Шулай иттереп, ҡайһы уның туғандары уны ғаиләгә алырлыҡ, ғаиләгә ала алмаған осраҡта бала менән бәйләнеш тота алырлыҡ икәнлектәрен өйрәнеп, уларҙы үҙебеҙгә саҡырабыҙ һөйләшеүгә. Үҙем был үҙәктә 2005 йылдың мартынан бирле эшләйем. Бына ошо эшләү дәүерендә балаларҙы ғаиләгә биреү алымдары күп үҙгәрештәр кисерҙе. Мәҫәлән, 2007 йылдан башлап 2015 йылға тиклем балаларҙы патронат тәрбиәгә биреү
балан гаиләгә тәрбиягә алырга теләүчеләрне без үзебезнең балалар йортында укыта идек. Һәм шул үзебез укытып, уларга үзебез балалар хайлап, һәм балаларды биргәс, инде гаилә булдырылгас, без уларның районнарына, йортларына барып күзәтеп йөренек. Быел без бик матур бер эш башланык. Касандыр без патронат тәрбияһе булган осырда гаиләгә бала аласак кандидаттарды үзебез укыта торгайнык. Һәм бына шул сталбыр өделеп, бик күп елдар бына ошыга без һаугайнык. Чөнки без практиктар үзебез укытып кына балаларды тәгаен гаиләгә ебәрү дөрес ине. Һәм бына быел без ошо эште башланык. Әле бер партия кандидаттарды укытып, икенче партия кандидаттарды башланык. Бұл безнең өчен зур еңеү, без теләп алган бына һөҙөмтәле итереш өчен эшебезнең бер ысулы. Һуңгы 10 елда 140-тан ашу бала үз гаиләләрен табып, каваныслы яшәп яталар. Тәрбиягә алырга килгән кешеләр төрле диагнозларга ла әдердер. Балаларның тәртипләренең төрлесә булуына ла әдердер. Димәк, төпле укыталар дигән һүз ул. Шуныһы бына бик каваныслы. Баланың күңеле эскерһеҙ, күҙҙәре алдамай. Ысынлап та уларҙа йылы мөхит, наҙлы ҡараштар уратып алған. Үҫмерҙәрҙең көн тәртибендә һөнәрҙәрҙе арттырыусы ғәмәлдәр генә. Һаулыҡтарына ла иғтибар ҙур. Балаларның нимә әйтерен, ни теләгәнен күҙ ҡарашынан аңлап торабыҙ. Шул тиклем хәҙер бөтәбеҙ ҙә ҙур көслө психологка әйләнгәнбеҙҙер инде. Бар тәрбиәселәр ҙә ысынлап та баланың бик күңеленә кереп һөйләшә белергә кәрәк, баланы аңлай белергә кәрәк. Улар бит ул балалар йорты тиһәләр дә күңелдәре аларның саф. Улар шул ябайлыҡты яраталар, эскерһеҙлекте яраталар. Уларға теге укытыусы оло кеше булып, нимәдер теге бойороп һөйләшкәнде улар яратмай, үҙ итмәйҙәр. Үҙеңдең юҡҡа гына бына ошонда эшләмәгәнлегеңә инанаһың. Без бында Хоҙай Тәғәлә алдында яуап тотабыҙ. Мин шулай итеп ҡабул итәм, коллективта шулай. Сөнки күҙ йомоп ҡына туҡта әле быны бөгөн шулай ҡалдырып торайым, йә булмаһа, был балаға аҡырып ҡына бөгөн яуап бирәйем дә, уны ҡурҡытайым әле, йә булмаһа, нимәнәндер өркөтәйем әле тип йәшәп булмай. Һәр бер бәләкәй генә проблеманы ла оло йөрәк менән хәл итә белергә кәрәк. Бер ҡаҙанда ҡайнап, көндә бер үк кешеләр менән аралашыу етмәй икән бала кешегә. Яңы йөҙҙәр, күнегелгән мөхитеңдән бер аҙға айырылып, башҡа ерҙәрҙе күреп ҡайтыуҙа үҫмерҙе психологик яҡтан ныҡ үҫтерә. Ошо йәһәттән күптән түгел остазлыҡ проекты эшләй башлаған. Фәһемле осрашыуҙарҙың ыңғай һөҙөмтәләре бар. Ата-әсәләре булып та, бына шул ата-әсәйһеҙ йәшәгән сабыйҙарҙың күңелдәре ныҡ яралы. Сөнки һинең яғын кешең ул ҡаялыр офоҡ артында, ә ул ҡояш ҡаядыр йәшенгәндә йылытмай бына ошо һауыр сабыйҙарға. Беҙҙең балалар тип аталған хәйрия фонды менән берлектә шул остазлыҡ проекты бик матур бара. Бына ул беҙгә бер ярҙам булды. Балаларҙың күңеле үҫте. Шул остаздар киләләр, балаларҙы алалар, бергә киноларға, театрҙарға йөрөйҙәр, йә булмаһа ғаиләләренә баралар, ғаиләләре менән бергә булалар. Ниндәйҙер балаға бер индивидуаль айырым ғына иғтибар. Ул бит һәр беребеҙгә кәрәк. Ул балаларға ғына түгел, беҙҙең күңелдәребеҙҙә һәр ваҡыт йылы һүҙгә, наҙға мохтаж. Бына ошо проект бер әллә ҡаян килеп сыҡҡан яҡты нур кеүек булды. Тәҡдир һынауҙары саф күңелдәрен яҡындарынан айырһа ла, яндарында өшөгән йөрәктәрен йылытҡан, ышаныс бөрккән педагогтарҙың булыуы оло бәхеттер ул. Иң мөһиме, тәүге көндәрҙән үк өлкәндәр бала менән уның киләсәге хаҡында асыҡтан-асыҡ һөйләшә. Иң ҡәҙерлеһе ғаилә икәнен төшөндөрә. Сухомлинскийға шундай һорау биргәндәр. Тормошта иң мөһиме һеҙҙең өсөн нимә тип? Ул күп тә уйлап тормай яуап биргән. Ул балаларға булған һөйөү, яратыу. Бына ошо
минең өчен тәгълимат. Мин күп уйланганым бар ошо бәләкәй генә һөйләмгә кергән мәгънә буенча. Бына балалар йортыла шул һөюгә корылып кына яшәй ала. Чөнки инде гаиләнән бүтә булган матур кыйммәттәрне югалтып килгән сабыйның күңеленә башка бер нимәлә матур юлдар hala алмай.